Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунуг мад сеферда Марвар литература кӀватӀалдай жервал я. Къенин чи Марвар литература кӀватӀалдин нубатдин кӀватӀал чи хъсан шаиррикай сад, чи арадай мукьвара акъатнавай лезги Бегьлулан 70 йисан юбилейдиз талукьарнава. Къенин югъ, сентябрь вацран 28, Бегьлулан хайи югъ я. ГьакӀ хьайила чна межлисни къенин юкъуз туькӀуьрнава. Къенин юкъуз Бегьлулан межлисдиз хейлин мугьманар ава, атанва, чи межлисда сад лагьай сефер иштиракзавай. Эйваз муаллим, жи адетдал, жи межлисда сад лагьай сефер иштиракзавай шаир, капар ягъазайди. Са чна капар ягъазайди. Куьз вирида, за лугьузва, куьн атурай, рагъ атурай жи межлисдиз. Чна чи мярекатдик кьил кутазва. Лезги Бегьлул жи литературада вичиз кьетӀен чка авай шаиррикай сад я. Лезги тӀвар алай шаирар чаз литературада пара хьанва. Гьабурукай виридалай хкаж хьана кукӀуш кьунвай пуд касдин тӀвар заз къе кьаз кӀанзава. Сад лагьайди Лезги Агьмед я, кьвед лагьайди Лезги Нямет я, пуд лагьайдини Лезги Бегьлул я. Ан Лезги Къадир, Лезги Салегь, мад ихьтин лезгияр пара авазва. Анжах кукӀушар хьиз хкатна акъвазнавайбур, ибур пуд я, заз чизвай хьайитӀа. Белки масабурни ава жал чаз чизвачир, ну чизвайбур гьабур я. Пара марагъдин факт гьам я хьи, идалай эвелни чаз литературада лакзи, ахпа абур тӀварар алай абур хьанва, кхьенвайбур хьанва. Ахпа пара марагъдин факт я хьи, и лезги тӀвар алай пуд касдини, пудни КцӀаргаз галкӀанвайбур я. Лезги Агьмед вурвуви, ахпа ада Лермонтовахъ галаз атана таниш хьанва КцӀара, гьадаз Гъерибкай дастан лагьанва, гьадакай ада Лермонтова вичиз эсер авунва. Ахпа зугъанваз Лезги Няметакай мад, ам жи тек са лезгивилин ва жи литературадин кукӀуш я, Лезги Няметакай рахан хьайитӀа, гьадан вичиз лезги лакӀаб къачунва. Пуд лагьайдини къенин йикъан жи Лезги Бегьлул я. Лезги Бегьлулани вичин тӀварни лакӀаб къачунва Бегьлул, вичин тӀвар пагьливан ятӀани, ахпа и вичиз лезгин къачунва лакӀаб яз. И Бегьлулан шииррин арада, валлагь, хъсан шиирар пара ава. Къе инал парабур жервал я. Анжах заз и виридалай хуш къвезвайди вичин гьа авай чӀавалай са шиирдикай са кьуд-вад цӀар заз жуваз кӀелиз кӀанзава. Лезги ятӀа, лезги яз амукьа лугьузва касди. Гьам вичиз лагьанайди я, гьакӀ вичиз лагьанайтӀа ада, амма виридазни аид. Несилриз веси тунвайди я. Гайи гафар кьадайвал хьуй крарив. Алцум мийир гьакьул рехи чӀарарив. Вич гьахъ тирди зариз чирда цӀарарив, гьар межлисда чка чирна ацукьа. Лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Жуван абур жуван къилих квадармир. ЧӀал чӀатӀунихъ маса гана гадармир. Гьахъни нагьахъ барабарна садармир. Кьегьалвилив бармак кьилел алукьа. Лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Са уьмуьр я чахъ гьарадахъ авайди, хъфизвайди я и дуьньядиз атайди. Сад авани кьулухъ элкъвей хтайди, кьегьалрикай чешне къачуз алахъа, лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Чахъ кьегьалар авай тир, амайди я. Чун дуьньядиз дерт авачиз атайди я. Заманад чун гьахъ-нагьахъ гатайди я, уьткем тушир, виже тушир кьулухъа, лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Лезги Бегьлул я, гьа и шиирдал гьа лезги тӀвар вичи къачунвай лакӀаб, вичиз и кутугайди и касди чаз къалурна. Къенин жи межлисда заз гаф гудайла кӀел лугьуз кӀанзава хьи, виридаз хьи, къенин жи межлисда Самур лезги меденият меркездин Бакуда авай идара гьайатдин уьзвийрикай сад, Самур лезги меденият меркездин седрдин муавин Натикь муаллим Алиев ава. Чан сагъ хьурай. Натикь муаллим, сагъ. Натикь муаллим, Аллагьди рази хьурай. Заз гьа сад лагьай гафни квез гуз кӀанзава, Натикь муаллим, буюр. Самурдин седрдивай къвез хьана шитӀмир кьван начагъвилер аваз, муавин алаз. Натикь муаллим, буюр. Имран муаллимдивай вичин сагъламдиз гуьре къвез хьанач, Аллагьди адаз чан сагъвал гурай, яргъи уьмуьр гурай. Ише къенин гьа межлис, са килиг сама, икьван чӀавуз хьайидалай виридалай чӀехи межлис, гьавадиз, чиг алай гьавадиз, адаз килиг тавуна, пара ише инсанар, чи миллетдин нумайндаяр ава, хсусан дишегьлийрикай пара ава, им пара хъсан, пара хъсан дикъет я, пара хъсан кӀвалах я. Има чи Марвариз, чи яратмишунрин инсанриз, шаирриз, язучийриз, им ахпа чи миллетдиз гьуьрмет яз кӀватӀ хьана и жемят. Чун. Къенин гьа чи кӀватӀалда кӀватӀ хьунал угърар арзу ийизва за. Чи чӀехи шаир Лезги Бегьлул 70 йис хьанва. Аллагьди адаз регьмет авурай. Пара чӀехи кӀвалах я им. Пара талантливый шаир хьанва. Гила пара малуматар ава, чи къе межлисдин иштиракчийри, гьам чизвайбуру чпин рикӀин гафар лугьуда, ахпа гьадан кхьенвай ктабра шииррикай гафар лугьуда, шиирар лугьуда, чи межлисдиз угърар арзу ийизва. Гилан чна Лезги Бегьлулан уьмуьрдикай ва гьадан туькӀуьрунрикай гегьенш рахун патакай гаф гузва чи Марвар литература кӀватӀалдин регьбер, шаир Зари Эйваз муаллимдиз. Эйваз муаллим. Элкъвена са вулкандиз, галтадра чун хъсандиз, хайи чӀалал ватандиз салам гана шиир зи кӀвал къене хьуйла. Чан жуванбур, дуьньядиз гъилив, кьилив ва рикӀив, мецив, хайи чӀалав, шиирдив салам гайи Лезги Бегьлула чӀехи экуьнал, инсанриз тек экв ва чимни гузвай са экуьнал, за квез виридаз гьа и жуьре салам гуда, куь кӀвал къени хьурай, куь рикӀер сагърай. Лезги Бегьлул чун чир-хчир тиртӀани, Марвар КцӀариз хтай къалалай, чун 2013 лагьай йисан мартдин 2-далай Бакуда авай тир. Чаз ина мумкинвал авай тушир КцӀара ийидай. Гьа чӀавалай чун санал хьана. Лугьузди хьи, гьар къуз, цӀи гьатӀа чна вуч кхьайтӀан са-садаз кӀелзавай. Ахпа са йикъарилай къуз зазни Бегьлул муаллимди эверда, меденият шуьбеда, и аниз эверда, Бегьрам муаллим кабинетдиз. Вуч хьана, гьикӀ хьана, Хачмаза лагьана, асайли халкьарин нумайндари ида, Европадин нумайндаяр ава, гьинара, гьанра атанвай, квехъ галаз чна кваз кӀанзава. Чнани меслятна, мототаксини гуз чаз, фуни гуз чаз, куьне лагьана, хьана кӀан, гъини за кӀватӀ хуьре кьван. Чна лагьана ваъ. Чаз ци чун фена Къубада гуьруьшзава чна Марварни. Хачмаз ийиз, КцӀар ийизвач. Чаз са зур са чка гузвач хьи, вацра са югъ. Чна жи ираднама, Бегьлул муаллимдиз за меслятна кӀевиз къвазда. Ахпа чун квач лагьана, я чаз вацра са югъ чка ча, чун жеда, тахьайтӀа чун хъфизва. Ахпа эвер хъувуна чаз, чан сагъ хьуй Загьир муаллимди. Загьир муаллим жи пад кьуна. Касди лагьана хьи, цӀийизвач лагьана, фена чайханада кӀелди туш хьи шиир, ма кӀелза. Ктабханада кӀелди. Ктабханада кӀелди, ма гьакӀ хьана чаз, Аллагьди рагьметрай адаз, Бегьлул муаллимдиз, гьакӀ хьана чаз и зал хьана. ГьикӀ са викӀегьвал хьана. Къе Марвардин 93 лагьай мярека я. И мярека жедалди чаз гатун каникул тир. И гатун каникулда гьарда кьилел, гьарда къисметдани Марварвийрин са вуч ятӀа хьана. Римма вахди диде рагьметдиз фена. Римма вах, Аллагьди рагьметрай, цуь чанар сагъ хьурай. Жи Марварвияр агатна жезмаз кьадар, цуь чан сагъ хьурай, Вакъиф муаллим. Ахпа жи Эршад муаллимди баладни хъерар хьана, васни субай балайриз, вурдазни хъер-хъер хьурай, бахтлу хьурай. ГьакӀни накь жи уьлкведа шагьидар рикӀел хкидай югъди. Гьабурузни Аллагьди рагьметрай, садрани санани дяве тахьурай. Гьарди ихьтин мярекатар, рикӀел хкун мярекатар, юбилеяр пара авуна. Са шумуда Зерифа ханумдиз Аллагьди рагьметрай, Лезги Няметаз, Бажиханум ваха, Римма, Вакъиф муаллим, Расим гьажи, гьакӀни чна Лезги Бегьлулаз чан аламазни са аяр мярекат авурди гьинал, гьада поэзиядин югъ авурди. 18 лагьай йисуз, значит, сентябрдин варзди хъсан мярекат кьиле тухвана. Къе Алам ТВ-диз чаз Камран муаллим кьиле аваз физ кӀанзавайди, сирар зияратиз кӀанзавайди, чӀугваз кӀанзавайди. ГьакӀни чаз заз акӀ чида хьи, мектебдани Бегьлул муаллимди са стенд тахьана жеч, са дамахдин кьул лугьун ма. Гьада шикилни пелел, Судья муаллим, ана ава. Уьч нумрада Лезги Нямета са цӀала цӀада авуна ихьтин са стенд тахьана, гьамани аватӀа чӀугваз кӀанди, авачтӀа сарагъалай къуз чун къведай хьана хьайитӀа хъсан я. Садни заз мад са ам лугьуз кӀанди, Бегьлул муаллимди ирс квахь тавурай. Адан са ктаб я акъатайди, 60 шиирарни альманахриз акъатна. Къасида бах, адан шиирар квахь тавурай. Заз кӀанди хьи, абур са цӀийи ктаб хьиз акъат хъийин, кьвед лагьай ктаб акъатин, адаз ирс, адаз ам пара авай. Шиирар. Буюр. Агьа. Ахпа за Лезги Бегьлулакай са шумуд йисар вилик адан поэзиядикай, адан уьмуьрдикай са кьадар, са аяр са макъала кхьена. Чи чӀехи зари келентер-келентерридиз фад-фад лугьудай мисалар авай. Ада шаир ва шиирдилай, ада лугьуди хьи, шаир са шиирдилайни са гафунилай чир жеда. Заз Лезги Бегьлул сифте таниш хьайила, адан са шиирдилай, Самурдиз акъатай са шиирдилай чир хьайи инсан я. ЧӀулав цифер аруш жезва цавариз, пис крарин суракь къвезва япариз, пагь атӀузва килигдамаз кӀапариз. Сад Аллагьдин мизанди хел ханватӀа, дуьнья икӀ гьи чӀавалай хьанватӀа. Лезги Бегьлул, Пагьливан Ибрагьимов Къарабеган хва, заз Къарабег халун чиди, Аллагьди рагьметрай. 55 лагьай йисан сентябрдин 28-даз Зиндан-Муру хуьре дидедиз хьана, КцӀар районди. Хайи хуьре муаллим кӀвалахна. Адан шиирар Самур, КцӀар, Чирагъ, ахпа гьакӀни Алам журналда, Лезги газетда, Марвариз тахьайла чна Лезги Бегьлул вилик кьурди хьи, адаз еке руьгь авай, адаз еке талант авай, адаз еке эдебият авай. Лезги газетдиз са сегьифе гана чна, ахпа Алам журналда адакай кхьинар, шиирар, Аламди Марвар альманахда Бегьлул муаллимдиз чун аяр са чка гана, са шумуд шиир чапна. ГьакӀни Вакъиф муаллимди Бегьлул муаллим шиирар азербайжан чӀалаз элкъуьрна, лезги антологиядик кутуна. Чан сагъ хьурай, Дагъустанда жи чӀехи профессор Гьаким Къурбана Лезги зарияр ктабдик Лезги Бегьлулни кутуна. ГьакӀни жи Марварвияр вири кутуна. Заридин кӀвал кьакьан пелел ала. А пелелай Уьнуьгъри дере, а камар вири аквазва. Зун са цуькӀвала хьана. Гила чун Мурада мехъерихъ къведин йикъар хьурай. Ахтарда, иншаллагь. За цуькӀвала чайни хъвана, фуни тӀуьна, сифте ктаб акъатайла зун, чун санал гьанал таниш жеди я. Аллагь, а дере, а кам вири аквазва. А кама, а пелел шаир тахьун гунагь я жеди. Хъсанди хъсандал дуьшуьш хьайи туш, заридиз кӀан хьунал илгьам гайи туш, кицӀни кач садрани рекье фейи туш. А кьилай вуч тиртӀа гилани гьам я, дуьньядин крар, дуст, хажалат, гъам я. Лезги Бегьлулаз са и тал авай, шаирдин тал, дегьне са тал авай, а талдиз вични муьтӀуьгъ жезвачир ма, къвалал алайбурни муьтӀуьгъариз кӀанзавачир. Амма ида са хъелни авай. И хъел, ихьтин хъел тир хьи, и къимет таквадамаз, ахьтин шаирдиз, ахьтин заридиз къелем гвай касдиз къимет тахьадамаз, чил маса гудамаз, инсан инсандиз эгъуьндамаз, адаз инсанрикай хъел къвезвай. ГьакӀни вичи хъелни ийизвай. Вучзава кхьена кӀелдайди авачир, цӀийиз кӀвал эцигна мелдайди авачир, къвайи стӀалрикай селдайди авачир, авач черекдикай ман ийидайди, дердинкай хабар кьаз чан ийидайди. И вучизри шаирдив кхьиз тезвай. Адан рикӀ за икӀ кьатӀанай хьи, сая рикӀ туш, Шагьнабатдин гургур я. Ам чӀиб-чӀиб, кам-кам, вичиз рехъ жагъуриз-жагъуриз, мичӀи-мичӀериз, и рекье экв тваз алахъзавай. Икьван татугайвилерин юкьва са хъсан тӀал авачир легьзе жагъурна, инсан паквилин кукӀушдал инсан хьиз акваз кӀанзавай адаз. Ада тек аямдин, кьилихрин чӀана патар къалурзавач. Бегьлул муаллимдин поэзиядин туькӀуьрунрин кьилин цӀар, кьилин гаф инсанриз, инсанвилиз, хайи чӀалаз, ватандиз, диде-бубадиз гьуьрмет авуниз эвер гун я. Ам саки гьар камуна гьахъ-адалатдихъ къекъвезва. Амма и дуьньядин крар эхна кьабулиз, иливариз жезвач. Инсандин къенни къец пад кьечӀезва, гьахъдин рекьиз эверзава. За адан са шумуд шиир интернетда эцигайла, Лезгияр группа хъана са хъсан уьнуьгъ гада авай чаз, салам хьурай Анар. Анара кхьена хьи, адан поэзия уьмуьрдин философия я, кьилай кьилиз. Гьикьван дуьз лагьана. Вад цӀар кӀелай, вад шиир кӀелай жегьилди. Лезги Бегьлула са хуьруьнви хьиз, дагъдин хуьре, Бегьрам муаллим, вири кӀвалахар ийизвай са хуьруьнви хьиз уьмуьрзавай. Мални хуьзвай, нубатдизни физвай, хиперални физвай. Чун чаз дердерди, хипер-папарилай са герди. Муаллимвални ийизвай, жаррагьвални ийизвай, хъчар дарманарни ийизвай. Вири ийизвай. За лугьузва хьи, жува-жуваз, я Бегьлул муаллим, икьван азаб-азиятда авачиртӀа, месела, малар, нубар, на гьикьван мадни гьикьван кхьидитӀа, гьикьван пара, яни уьмуьр эдебиятдал, шиирдал харжни, исекди мумкинвилер жезвачир. Гьа кьасан уьмуьрна шаирди. Заз гзаф ксар чида, эвел кхьида, хъсан кхьида, ахпа къелем кьацӀал эцигда. Заз келентер-келентериди са йикъарилай къуз сифте гьам акур таниш тушир, акун аяр чӀуз авурда талебе чӀавалай. Зенгна Гуьлбесбах лугьуда хьи, шиирар хъсан я лагьана, икӀ я, акӀ я, Руслан Шейдаева телефонда арад, къвезва лагьана поезддиз, кьве шей авай, чан хва, лагьана. Сад поэзияда ялтахлу поэзия, сад лугьуз са шей авай туш. Жуван гаф дуьз хьухь. Кьвед лагьайди лагьана, атун регьят я лагьана. Акьван къвезвайди авукьзавайди авайди лагьана, амукьин четин чан шиир. Алахъа амукьиз лагьана. Им келентер-келентериди вичи ийизваз. ГьакӀни Бегьлул муаллимди поэзиядиз атай хьиз, и татугайвилерин къене а кас акъвазна. Гьахъ-адалат вич авачир дуьньяда дуьзвиликай лагь кван кхьин герек я. Вичин накьвад къадир течир инсанрин тарихни чӀал рикӀел хкин герек я. Аллагьди рагьметрай Бегьлул муаллимдиз. Амма хизанар сагъ хьуй, жи чӀал сагъ хьуй, жи эл сагъ хьурай, санани ягъ-ягъун дяве тахьурай, жи халкьдиз Бегьлул хьтин шаирар, гьахьтин аяр руьгь авай шаирар мадни пара жеда. КӀайи рикӀиз чим акъуддач цӀаяри, цӀайла хъанда куьз ийидач цӀамари, юкьва туртӀан къизилдикай камари, алукьайтӀан зар-зибадин халатар, кӀевиз жедач пис амалар, гъалатар. Нисинлай пур акатайбур, такурбур, батиндамаз чеб эгрибур, какурбур, элди авур хъсан крар такурбур, кутуртӀани къашар галай тупӀалар, кӀевиз жедач пис амалар, гъалатар. Кваз ам тийиз хайи ватан, хайи чӀал, рикӀе аваз элди дердер, элди тӀал, югъди-йифди кӀватӀ ийиз кӀанз пулни мал, къекъвейтӀани кӀевиз пулар, шабашар, кӀевиз жедач пис амалар, гъалатар. Кими тахьуй кьегьал касдин рикӀе цӀай, чи рикӀера гьат тавурай мекьни къай, АтӀайлахъди дуьньядикай кьисмет пай, къизилдикай кутуртӀани мунаввар, кӀелиз жедач пис амалар, гъалатар. Цуь рикӀяр сагърай, цуь кӀвал шадни хьурай, Ваз салам хьурай, рекьин тир ксариз салам гана кӀанзава. Салам хьурай шаирдиз. Эйваз муаллим, сагърай. И Эйваз муаллимди и кӀелай шиир шумуд йис вилик кхьена, Эйваз муаллим? Эйваз 13 лагьай йисуз кхьена. 13 лагьай йисуз. 13 йис вилик Эйваз муаллимди кхьена Алам журналда чап хьанвай. Къенин юкъуз чи межлисда лезги чӀалал акъатнавай литературадин мад са журнал авайди, Чирагъ лагьана. Гьадан кьилин редактор Гуьлбес ханум ава, хъсан шаир я. Гуьлбес. Гуьлбес ханум, Аслан ханумаз, наверное, вичин гафар авайди я, лезги бегьлулукай лугьудай. За гаф лугьудин, ваз тӀимил лугьуда лагьана, Гуьлбес ханум. Сагърай, межлисэгьлияр, виридаз салам хьурай. Чирагъдин патани салам хьурай, зулун хъсан чиг галай къакъан хьурай. Лезги бегьлулан руьгьдин патани са салам хьурай къенин межлисдиз. Адан руьгь шад хьурай. Чи поэзияда гьакъикъатдани чахъ къени, кӀани шаирар пара хьанва. Идалай кьулухъни хьунин умуд кутаз чна датӀана кӀвалахзава. Лезги бегьлул рикӀел хтайла, зи рикӀелай гьич алатдайди са кьиса хьана, чна Чирагъ журналдин нубатдин килиг чапдиз гьазурзавай. Са ихьтин рубрика авай чахъ, алай аямда кхьирагри, шаирри ихьтин цӀийи эсерар ванал ктабрин винел кӀвалахзава. Чна чи кӀвалахдар Зумрудаз лагьана хьи, са хабар я кван, флан-флан список гана шаирривай, абуру гьихьтин эсеррин винел кӀвалахзава. Нубат агакьда лезги бегьлулав, зенгда чна, хабар кьада. ГьикӀ я кейфер, гьалар, вуч крар, вуч гьунарар. Шаирди лугьуда, за лагьана йиф-югъ кӀвалахзава лагьана. Идаз чаз гила са кӀус кьван тӀаравал кӀанзава, конкретвал кӀанзава, чна хабар кьазва, Бегьлул муаллим гьи эсеррин винел кӀвалахзава, гьи ктабрин винел кӀвалахзава. Яда чна гьа кхьена абуру ванал датӀана кӀвалахзава лагьана. ГьакӀ хьана, са кӀус зарафатар, са кӀус хъуьруьнарни хьана. Лезги Бегьлул заз газетри чна чир хьана. Анжах яшариз за лазим чӀехи тема. ЯтӀани чун лезги шииратдиз куь къуьне аваз атай шаиррикай лугьуз жеда. 2000 лагьай йисуз чи ругуд шаирни, Римма вахан, Лезги Бегьлулан, Агъар Замачугъвидин, Исмаил ТӀигьиржалвидин, Эфруз Рагьимовадин ва зи шииррин сад лагьай гъилера ктабдин чин акуна. Ина заз Лезги Бегьлул цӀудрал шиирар вилик акъатна, гьакъикъатдани гьикьван къени шаирри акуна, хвеши хьана, галкӀаяр хуьз башламишна. Анжах эхиримжи сеферда заз Лезги Бегьлул гьа и ктабханада чна 2019 лагьай йисуз лезги кхьирагрин кӀватӀалдин документар гъиликна дуьзарзавай береда акуна. Вичин къени къилихрив гьа кардикни къуьн кутуна. Дуьз я, ам гьеле чна кьилиз акъуднавач, Аллагь куьмекдив гьаман ийида. Гьа ятӀан ада хатӀ, ада гел гьанани хьана. Руьгь шад хьурай, мураддив агакьда чун. Садни садра жи манида Роза хтана, Марварди са межлисда. Лагьана, Гуьлбес, лагьана, чан Гуьлбес, къе заз Лезги Бегьлул акуна лагьана. Адаз ихьтин са пафос шаир куьрелай паталай. За гьамиша фикирзавай тир лагьана, и Лезги Бегьлул лагьана, шиирда са кӀус ихьтин чин чӀуру яз аквадай лагьана, икӀ скромно акъвазна лагьана, за гила гьада легьжедив лугьузва Розади. Вичи лагьана лагьана, о, чан Лезги Бегьлул, цуьн лап симпатичный тем я гила. Роза лугьуда. Артист са лугьуда. Роза лагьана за. Манияр лугьузва. Манидар лугьуда. ГьакӀ хьана, са кӀус зарафатарни за, Роза, шаир шиирар кӀанда. Шаирди акунар, шаирди кьатӀунар, шаирди рахунар чаз ада къене патай дуьньяда, къене патай алемда, адан шиирар, цӀарара акъуда. Къенин юкъуз за кхьизвай шиирар халкьдин рикӀел амукьайтӀа, шад я зун. Къе зун физвай чиг ацукьай жигъирар залай кьулухъ шегьре хьайтӀа, шад я зун. Акур крар кхьиз сад-сад авайвал, тӀалаб ийиз жуван халкьдиз къулайвал. Вирида хьиз пер ядач за фидайвал. Гьахъвал кӀани заририкай сад я зун. Тарихда чал чна пис тӀвар гъайид туш. Лезги дидед усал лезги хайид туш. Къекъвер эгер, чахъ садрани хьайид туш. Гъуцар сувун михьи гьамгъа яд я зун. Бегьлул я зун, къе илгьамди цӀверзавай. Душманрал гапурди хьиз херзавай. Дуьнья аку, дуьнья аку, тади галаз зверзавай. Яшамишда рекьиз гьеле фад я зун. Яшамишрай шаирди, лезги чӀал амай. Сагърай, Гуьлбесханум. Вакъиф муаллим жи лезги бегьлулрин шиирар сифте яз азербайжан чӀалал къалурнавайбурукай сад я. ГьакӀни Вакъиф муаллимди 13 лагьай йисуз, 14 лагьай йисуз, гьа, 13-диз хъанди я, Марвардин сад лагьай къалалай чун Бакудиз физди Марвардиз. Рим бахни Вакъиф муаллим, зун ина физвайди. Арада эсмира сад зурни къведи, чан сагъ хьуй, Вакъиф муаллим, Вакъиф муаллимди цӀийиз альманах гьазурна куьтягьзавай бере я. И куьтягьна гьазурвал са тӀимил кьван геж хьана, чна Аламдин улубар сердилел ктабар акъатзава. Гьидалай галаз санал и Жалал муаллимдин ктабни атана. АкӀ хьана хьи, Жалал муаллимдин ктаб вилик акатна, сад лагьай Жалал муаллимдин ктаб акъатна. Вакъиф муаллимди, я, чна вучна, гьана альманах сад лагьай, заз дуьз лугьуз, Вакъиф муаллим, альманах сад лагьай хьана кӀанзавайди я, чазни хъсан тир. Ну, хьайивал икӀ, къисмет гьакӀ я. Сад лагьай жеривал, сад лагьай кӀанивал. КӀанивал тахьайла жеривал. Ацукьна, Вакъиф муаллим. Ацукьна. Заз акӀ хьанай, зари яз рикӀ шад жеди, ярар-дустар захъ садакай вад жеди. Им лезги бегьлулай Амазон тӀвар алай шиирда, и ктабда авазва. И шиир там кьве тӀварцӀиз пешер гъанва. Дуст кас Бегьлул, вун муаллим я кӀелнавай. Гьи девирда зари хьанай къиметдал, Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид, Абдуллагь, шумудни сад, ни хкажна гьуьрметдал. Гьуьрметлу кас, къиметлу кас хьун патал, халкь алцурдай бизнесмен хьухь рекьевай. Симсим рахуй, доллар къугъуй гъапал ви, заривили гудач фу ваз рикӀивай. Кьвед лагьайди лезги бегьлулан «Вуч жедатӀа» шиирдиз мадни пародия. Гьар са нямет тӀуьна чандиз ая нуш, ништа пака дуьньядал вуч жедатӀа. Гьадан гафариз кхьенва: Стха Бегьлул, дуьнья жезва какахьай, тади галаз няметар ая нуш. Йикъар мичӀи, йифер экуь алахьай, дуьнья дегиш жедайвал я чарасуз. Дуьньяд гьалар виликзамаз лугьур кас, валай вилик мад хьайиди я тӀвар Мишель. Нострадамус фикирда кьуна. Крар жуван фадвилелди ая хас. АлакьдатӀа ацӀура хуг мичӀна вил. АлакьдатӀа ацӀура вил, ацӀура хуг мичӀна вил. И кьве за шиириз кхьенвай пародияр я, элкъуьрунин ктаб за гвач, гьакӀ хьайила уьзуьр тӀалабзава. Чан сагърай, Вакъиф. И шаирриз, кьетӀен Вакъиф муаллимдин шиирда мус къимет гайиди чан аламаз. Са патахъай дуьз я, са патахъайни чун алахъна кӀанзава хьи, гьа чан аламаз къимет гуз абуруз. Чна хьайила, Бегьлул муаллимдин туькӀуьрунрин мярекатни гьа чан аламаз вичиз авуна, мадни къенин юкъуз ийидай къисметар кӀал хъийизвани вич амачиз ма, авазни хьана. Аваз гьа шаирри туькӀуьрунар чна туькӀуьрна, месела, чун инал Эйваз муаллимди вичинди хьанва, и Вакъиф муаллимдини хьанва, Римма бахдиз хьана. Ахпа Римма бахдиз хьана, Бажиханум бахдиз хьана. Чан аламаз, чан аламаз хьана. Зарифадиз вичиз чан аламаз хьана, Зарифани фена. Адаз верна Фейруз муаллим чна Махачкъалада, Дербентда хьана гьадаз, Юсуф халудиз. Хьайила, къвед йисуз Зарифа Кьасумовадини 30 йис жервал я. Вахтунда чун гьазурвал хьуна, къвед йисуз Аллагьди тахьайтӀа гьахьтин межлисни гьабурузни хъийида. Иншаллагь. Къенин юкъуз жи межлисда Бегьлул муаллимдихъ галаз къуьн-къуьне кӀвалахнавай, жи межлисда са шумудра иштиракнавай, гьада кӀвалахай мектебдин директор, судья муаллим авазва. Судья муаллимдин вичин рикӀин гафар лугьуда. Межлис хьанвай са хьана, пара-пара къвез хъийизвай тир. Судья муаллим, буюр. Чаз пара кьван хуш я къенин и мярекат. Азим чӀавалди чун контактда аваз Вакъиф муаллимдихъ галаз и процесс туькӀуьрна патал чун азим чӀавалди аваз, чна и фасун формат тежеда. Яни лезги бегьлул са инал гафарив, ада поэзия, ада гьерекатар, ада фикирар инал са кьве лугьун куьтягь жеда кьван туш. Бегьлул муаллим хьтиз жи синифдин кьиле хьана, синиф регьбер хьана. Чун синиф регьберни шагирд хьтиз ва чун гьа процессдилай, гьа вахтундилай чун контактар кьван хьана жи. Сура чун муаллимар хьтиз, са кӀвалахдин кӀвалахдарар хьтиз кӀвалахна чна. Бегьлул муаллимди гьар са кхьей шиир чна музакира ийидай жи арада. Чна санал, не билейм, и патан пад варвардардай. Адан кхьенвай «Амулдин цуьк» ктабда авай кьван шиирар вири реальный, вири документальный, вири садни, садни, сад гьакӀ туькӀуьрнавай, вичелай туькӀуьрнавай са шейни авач. Абур вири вичин гьаятдин, вири вичин акунвай, вичи кьатӀунар, вичин кьилел атанвай, вичиз гьи форматда акунватӀа гьабур авайди. Ам вири са документальный эсер эслинда. Ам ахьтин са эсер я хьи, бязида мумкин я шиирар кхьизва са гьим ятӀа, тӀуьна хъвана кхьизва. Са кьиса ава, Судья муаллим, са Марук лагьана кьиса, туькӀуьрнавайди авазва. ТуькӀуьрнавайди, гьам туькӀуьрнавайди, ада чӀехи история авайди, ам гьикӀ туькӀуьрнавайди, ам просто са история авайди. Са шейни гьакӀ туькӀуьрнавайди тушир абур. Яни сад авай тӀуьна хъвана кефиниз кьатӀайла са кьве цӀар кхьин, ана дагълар беле гетди, багълар беле гетди, ахьтин туш, абур вири документальный шиир я. Уьмуьрни ва гьа исятда. Яни а инсандин фагьумарни чӀехи тир, а инсандин кьатӀунарни чӀехи тир, а инсандиз акуна кӀанзавай шиирни пара авай хьи, акӀ тахьуй, икӀ а лезги ятӀа, лезги яз амукьун шиир чна санал шумуд сефер, месела, ам пара кӀандай шиир хьиз сад гьам тир. А шиирда вич са чӀехи философия ама хьи, яни ада икӀ акуна кӀанда. Гила, табий хьи, адаз акуна кӀандайвал тушир, жемият масакӀа я, процессар масакӀа я. Ам ци са гаф ава, зари тахьайла, гьикӀ хьанай хьи, ярар-дустар пара жедай хьтиз. Яни зари хьайила адаз айгьана атайбурни хьана, ада лагьай гафарал рази жедайбурни хьана. Шейтан гьиник ятӀани шейтан, идаз са гафни авач. Шейтанрихъ галаз мубаризада фена адан уьмуьр, ада кӀвалахар гьа шейтанрихъ галаз, гьахьтинбурухъ галаз мубаризада фена. Са гафуналди, Аллагьди ганвай са немет я чаз. Яни къенин юкъуз жи кьатӀунарал, жи фикирра гьа форматда авайди. Яни Бегьлул муаллим лугьудамаз, лезги Бегьлул лугьудамаз, яни чӀехи ихтирамдив хатурламишзава чна. Мад мици бязи шиирар мецел хьиз заз уйгъун къвезвач, яни ам гьи форматда чаз галаз, яни контактда авайди. Аллагьди а югъ, яни дугъридан са пис югъ тир а югъ. Аллагьди рагьметрай. Яни аслинда Бегьлул муаллим хьтин инсанар, Аллагьди рагьметрай лагьана жи арадай фенавач. Агъзур йисарал жи арада амукь лагьай чӀал. Чун амукьдиз мумкин а кас гьамиша амайди. Ам жи тарих я, ам жи гележег несилриз са уьрнек я. Ада кхьенвай гьар са цӀар, элеб хьи, са печать я. Она гуьре адан руьгь къенин юкъуз дугъридан шад я. Чве галазни гьа кас танишарайда, чве галазни, яни гьа касдихъ галаз жи арада суьгьбетар жедай. Къисмет икӀ хьана, кӀанда кьван, яни садавайни яшамиш хьанвай туш. Анжах ада агъзур йисарал пара яшамишди, идал зун чӀалахъ я. Адан руьгь унсуздиз шад я. Аллагьди рагьметрай. Сагърай, Судья. Инсан гьикьван чӀавалди рикӀел амукьзаватӀа, гьикьван чӀавалди гьам рикӀел хкизватӀа, гьакьван инсанди уьмуьрзава лагьай чӀал я. ИкӀ хьайила и лезги Бегьлула кхьенвай шиирар гьикьван чӀавалди чна кӀелзава, гьикьван чӀавалди гьа шиирри чаз таъсирзава, гьакьван чӀавалдини лезги Бегьлул жи арада ама лагьай чӀал я. Заз чаз са хъсан дуст авайди, Эйваз муаллим, Шагьмардан. Аллагьди рагьметрай адаз. Ада са арада лагьайвал, къелемдив хъсан кхьена-кхьена, 70 лагьай йисар, ахпа ада къелем хкадай акъвазна ама. За лугьузва, Шагьмардан муаллим, на вучиз кхьин хъийизвач ман, къелем вучиз хкадарна? Акьван ва Низамиди кхьейбур ни кӀелзавайди, за кхьейбур ни кӀел хъийизвайди лагьана. За, я стха, лагьана за, а Низамиди кхьейбур кӀелна, гьикьван инсанар дуьз хъхьанатӀа ваз чизвани лагьана за, гьам гьадакай фикирна лагьана за, вуна кхьейбурни пака кӀелна гьикьван хъжедади ман. ГьакӀ лагьайтӀа, кьиле кьатӀуна, цӀикьвед къучу хьун къелем, цӀикьвед 20 йис кхьун хъувуна, ахпа къваз хъувуна, кхьун хъувуна. Вични гьикьван аяр-аяр шиирар кхьена, къенин юкъуз вири интернетрани, ахпа маниярни кхьена, урус чӀалазни, азербайжан чӀалазни хъвена, Аллагьди рагьмет гурай. Кхьейила, кхьизвай ксари къелем хкадрин дуьз туш. Кхьейила, къелем гваз хьана кӀанзавайди я. Судья муаллимди завай хьайитӀа, цӀийиз, гила тарсар я адаз цӀийиз кьил кутунайди я ман, и сентябрь 15 лагьай хьанайди я. Гила вахт амазма гьеле чинин са ахирдалди, завай хьайитӀа мектебдани тедбир, 30 йисан юбилей жервал я. Гьаниз чаз эверайтӀа, Эйваз муаллим, чун звериз, звериз. Фида чун. Звериз, звериз. Къенин юкъуз жи межлисда гьа мектебдин, Бегьлул муаллимди кӀвалахай мектебдин, Зиндан Муравурун хуьруьн мектебдин аялар ава, гьабуру лезги Бегьлулан шиирар гьазурнава чаз. За гила гьабуруз эвер гуз кӀанзава сад-сад. Нигар Гьажиева вад лагьай синифда кӀелзава, Айтан Бабаева ругуд лагьай синифда кӀелзава, Айхан Мехтиевани ругуд лагьай синифда кӀелзава. И пуд балади лезги Бегьлулан шиирар гьазурнава чаз къе, гьабуру чаз вуч лугьудатӀа, яб акалин. За Зиндан Муравурда кӀелзава. Зи тӀвар Гьажиева Нигар я. За Бегьлулан са шиир гьазурнава чаз. Ирид туба. Ирид туба авайди чахъ аян я, гъуцарилай аси жемир зиян я. ЧӀал жадуник маса гумир аман я, маса гайитӀа хкатда чи пулни хьиз, гьахъ вине яхъ лагьайди я чаз бубайри. Кьун тавуртӀа, гьикӀ хьурай гьал убайрин, ракъурайтӀа рикӀелай гаф тӀубайрин, алатда дуст чи рикӀелай чун михьиз. Масдан къулал илич мийир вуна яд, хайи чил хуьх, аманат я, аманат. Руьгь рекьимир, кӀватӀ тийир вал ви кӀватӀ, квадаринлай хъсан я югъ хьун михьиз. Маса ксар садрани лукӀ кьамир на, жувни лукӀ хьун жуван хиве тамир на. Патавбурун гафар гьич къаст кьамир на, зи гафарал чӀалахъ хьухь, дуст вун михьиз. За Зиндан Мурур кент там орта мектебда ругуд лагьай синифда кӀелзава, зи тӀвар Бабаева Айнур я. За Бегьлул муаллимдин Зиндан Мурур шиир кӀелирвал. Зиндан Мурур. Кутунвай бине дагъдин хурална, вун зи дин я, иман я, Зиндан Мурур. Артухариз давамна хуьр чӀурална, вун зи хайи ватан я, Зиндан Мурур. Гьар гатфариз чуьллер хьайила гуьлуьшан, ви айлахра хупӀ гьатда билбилрин ван. Зул атайла дагълар хьайила перишан, Сайру чандин лукӀман я, Зиндан Мурур. Гьахъ жагъуриз хайиди я даим ви эл, рикӀиз хуш я ина мехъер, сувар, мел, гьахъ кьурарик акатайла къведа хъел, зурзурардай туфан я, Зиндан Мурур. Лугьузвайди я, алатзава къвез виш йисар тарихар, намус патал къурбанд гана на чанар. АвачтӀани улубра ви чӀехи тӀвар, вун хуьрерин султан я, Зиндан Мурур. Лугьузвайди я ваз пирерин ватани, дегь чӀавара хайиди я ваз гьахъ кӀани, ваз теснифай и цӀарар Бегьлуланни, чир хьурай ваз, дастан я, Зиндан Мурур. Зун Мехтиев Айхан, Зиндан Мурур хуьруьн мектебда ругуд лагьай синифда кӀелзава. За Бегьлул муаллимдин са гзаф ян шиир лугьурвал я. Гьар юкъуз гузва за са суал жуваз: акурбур гзаф яни, я аквазмайбур? Уьмуьрдин йикъар зи физва къам чӀугваз, акурбур гзаф яни, аквазмайбур? ЦӀуьдгъуьнин акьван туш къарагъиз алахъ, гьар лагьай гафунин ша жемир чӀалахъ. Къенин юкъуз парабур хьанва куь ялахъ, какурбур гзаф яни, я аквазмайбур? Гьахъ гаф туькьуьлди яз физвайди туш ише, таб рахан парадан къе хьанва пеше, жегьилдини кьуьзуьдани гъиле авай шуьше, такурбур гзаф яни, я таквазмайбур? Бегьлул, вун зари яз акъвазнава кьиле. Ишезва ви къелем кьунвай гъиле, чизва ваз дердинай рикӀ хьанва силе, цӀурайбур гзаф яни, я цӀарцӀазмайбур. Чан сагърай, чан балаяр. Аллагь чалай рази хьурай, пара кьван сагърай. Чан сагърай, абур мамнун турай, рагьат турай. Аллагь рази хьуй. Чи межлисда къенин юкъуз маэстро Руслан ава. Лезги Бегьлулан шииррикай мани заз ван хьанач. Анжах Руслана къе цӀийи са шиирдикай, цӀийи шиир лагьайтӀа, лезги ятӀа, лезги яз амукьзавай шиирдикай мани туькӀуьрнава. Туькӏуьрай манидин вичи лугьурвал я, гитарадал гьамиша хьиз. Чан сагърай, Руслан. Гайи гафар кьадайвал хьуй крарив, алцуммир акьул чӀехи чарарив, ви шехьдирди зари чида цӀарарив, гьар межлисда чка чирна ацукьа, лезги ятӀа лезги язни амукьа. Жуван абур жуван вилик квадармир, чӀал чӀагунихъ маса гана гадармир, гьахьтин гьахъ барабарна садармир, гьелвили бармак кьилел алукьа, лезги ятӀа лезги язни амукьа. Са уьмуьр я чахъ гьар садахъ авайди, хъфизвай я и дуьньядиз задайди, са тӀаманик кьулухъ элкъвей хтайди, тахьайла чешне къачуз алакьа, лезги ятӀа лезги язни амукьа. Чахъ кьегьалар авайди тир амайди я, чун дуьньядиз терг авачиз атайди я, заман чун ахьтин ахгатайди я, туьткен тушир, виже тушир кьулухъ, лезги ятӀа лезги язни амукьа. Туьткен тушир, виже тушир кьулухъ, лезги ятӀа лезги язни амукьа. Лезги ятӀа лезги язни амукьа. И КцӀар вацӀу дагъдай къачуна яд тухвана Хачмаза акъатна фейи гуьлгуьрзади. Акила, а вацӀукай яд тухванайбурукай чи Бегьрам муаллим Худат шегьердай атана акъатна къенин чи межлисдиз. Бегьрам муаллим чи межлисдин пара иштиракчияр ксарикай сад я, ксарикай я. Бегьрам муаллим везни чир, хчирвал авайди я, акила чи рикӀин гафар Бегьрам муаллимдини. Буюр, Бегьрам. Къе чун чи зари Бегьлул стхадин юбилейдал кӀватӀ хьанва. Лугьузва хьи, зарияр гъуцариз мукьва инсанар я. Дугъриданни гьакӀ я. Бегьлул стхадин кхьенрикай кӀелайла, инсандиз са тӀимил регьят жеда, инсандиз са тӀимил, зунни хуьре чӀехи хьанвайди я, заз са кӀус белки пара мукьва я ман. Жув-жув гьана аквада хуьруьн азиятар, хуьруьн абур. ГьакӀ хьайила, гила адан кхьинрикай пара амиз кӀанзавач. Ну, лезги Бегьлулан шииррикай дагъларин, чуьллерин атир къвезва. Дагъдин булахрин ни къвезва, хуьруьн ни къвезва, хуьруьн низ чидатӀа. Хуьре авай инсанри чӀугвазвай азиятдин ни къвезва. Лезги Бегьлул гьам Лукьман хьиз адан шиирра аквазва, гьам зегьмет чӀугвазвай инсан хьиз, гьамни аялар чӀехизвай, тербия гузвай муаллим хьиз. ГьакӀ хьайила за пара лугьуз кӀанзавач, адан кьве шиир лугьуз кӀанзава, кӀелиз кӀанзава. Са ада, са хуьруькай, са элдикай, са мягьледикай ва гьакӀни вири дуьньядин къайгъудай амукьзава хьи, дуьньядал суьлгь хьурай, дявеяр тахьурай. За лифре хьиз кьакьан цава лув гудай, тамашиз кӀанз дуьнья авай гьалариз. За рикӀериз сабур гана инсанрин, ислягьвилин тум алахъдай чилериз. Югъ-йиф талгьуз гъавурда тваз алахъдай, дуьньяд винел серин шагьвар алахъдай. И рекье за гьекь шуткьвениз кӀвалахдай, татуй лугьуз дявед фикир кьилериз. Чир хьуй лугьуз къадир хьайи дигейрин, кӀватӀдай санал за чӀехибур динейрин. Мад садрахъни чилин винел дидейрин мусибатар тахкван патал вилериз. Артух хьурай сан хуьрерин, шегьеррин, дуьньядилай ван алахьрай мехъеррин. Халкь патахъди кӀвалахзавай кьегьалрин, лугьудай за къуват гуй куь гъилериз. Лезги Бегьлул, гьакӀ адан шиирар гьам фелсефени аквазва. Адан шиирар кӀелайла инсандиз, гьикӀ лугьун кӀанда, регьятвал жезва. Хъсан вахтни физва, дагъдин кӀвалах хьиз михьи яд хьиз физва чандиз. Ада Зиндан Муругъин жемятриз, чна вирида ихьтин шаиррал дамахна кӀанзава. КӀурчӀагъра зун са межлисда авай, де рагьметдиз фенвай ада Тейфур лугьудай са касдин. Зани гьадаз рикӀ тӀурпӀан гузва, лугьузва хьи, де пара къимет авай шей я, къимет авачир шей я, фена ви гъиле, башсагъ лугьузва. Ада ихьтин са гаф лагьана: диде, лагьана, кӀвалах зи рикӀиз куьч хьана, лагьана. Лезги Бегьлулни ахьтин шаир я, ахьтин инсан я хьи, ам жи рикӀериз куьч хьанвайди, вири кӀанибурун рикӀериз, ахьтин шиир кӀандай, зарияр кӀандай инсанрин рикӀериз куьч хьанвайди. Яни ам гьамиша яшамиширвал я, чун амукьайла, чалай сура кӀелайбурун рикӀерани амукьирвал я. Ада, она гуьре, адан са кьве цӀарни къалуриз кӀанзава. Хайи чилел на жуван гел тунани, лезгидин тӀвар вуна вине кьунани, ажузбуруз жедай куьмек ганани, ганачтӀа мад вуч ийида атӀутӀ вил, бахтун вилик агъуза на рехи кьил. Яни им гел туна фейи шаир я, им рикӀел амай шаир я. Адалай къейрини Камран стхади Алам журналда гьамиша ганвай, агъсакъалри, шаирри суал гузвай: лезгивал вуч шей я? Лезгивал Лезги Бегьлул. Аллагьди рагьметрай, Аллагьди цуь рикӀериз сабур гуй. Чаз жи рикӀера ама гьамиша аваз хъсан шаир. Ни къуз жи межлисда и Лезги Бегьлулаз галаз къуьн къуьне кӀвалахнавай мад са муаллим ава, Къабил муаллим Келентеров. Гьадазни вичин, Къабил муаллим, буюр. Эвелан-эвел, тедбирда иштиракзавай инсанриз виридаз саламат гузва. Зун ина шумуд сефер хьанвайди тедбирра. Анжах за и тедбирдиз килигзава са бязи инсанар, Пагьливан муаллимдихъ галаз сагълугъда жан-жигер лугьудайбур ина. За инал са Иршад муаллимдивай са бязи информация къачуна, анжах сура, амма са хъсан суьгьбетар туш. Гила абур ина къарагъдай акъваза, абур сура са маса чӀавуз чиналди. Пагьливан муаллим за 40 йисалай пара санал кӀвалахайди. Пагьливан муаллимдихъ галаз гьам, ам халу, зун хтул. Пагьливан муаллим инал залай виликай касари лагьай суьгьбетар хьтиз, гьам муаллим, гьам зари, гьам вичин тасарруфатдин инсан, гьам жаван чӀавалай са жи чӀалал гьал агъсакъал, мудрик са инсан хьайи. Мектебда гьамиша дуьзвал кӀандай инсан тир, вичин процесс, вичин крар, кӀвалахар, хъсан язу-пуздин рестени авай инсан тир. Гьам вичин кӀвалахарал, адаз белки са 10 йис идалай виликай са сенет чӀаланайтӀа, ам акъудна гудай кас. Гьакьван рестени вичин ам авай инсан тир. Адалай къейрини хуьруьн къенени, бязи хестейрини лагьай жерягьвал, мецидикай. Гьелбетда, ада са пара еке чӀехи гьаким туширтӀани, гъвечӀи са гьаким тир ам. Адакай пара шифа къачур инсанар хьайиди. Гьам зи жувани, гьам мектеб муаллимри, хуьруьн къенени, гьелбетда. Адалай къейрини адан крар, кӀвалахар гила са дегъера лагьана куьтягь жедай суьгьбетар туш. Пара хатираяр ава, захъ галаз хсусийла адан ацукь-къарагъ, адан рикӀ захъ галаз санал хьайиди. Ахиримжи къарани, инал Суде муаллимди лагьана, чун кьвед хьана гьада яхада. Гила хьайибур хьана, ну ки, абур чра ам хъийида Сурмани. Ада са келма авай тир хьи лугьудай хьи, зун кьиле къачуз акъатайла, зун мецел гафар къведа, абур къведа. Ада шиирар гила кӀелай инсанриз чизва. Аксариятни ада гьи гила чун жувни учурвай инсан, берал физвай чун, чуьнданва. Фатар гьар фейила сад-кьвед шиир кхьена хкведай. Гила са ада мукьва-кьилий жуван халуди сваснала инал чавай чна уктаяр яз лагьай тир адан. Гьелелик адан мадни белки са ихьтин ктаб кхьида кьван адан кхьенва абур ава. Гъалиба свас вуна абуруз кӀус са имкан хьайитӀа чавхча абур. Са имканлу инсан, Сабир муаллим, чан сагъ хьуй. Мадни и са ктаб гьалдиз гъана чна абур ам хъийин. ТахьайтӀа абур тазва чна шкафар анра абур ам жезва. Адан шииррикай, мисал, чун кхьенвай инсанар ава, гьар отдельно, отдельно кхьенвай, абур гила чӀаван жемиш дач, вучтӀани. Ахир къалдалди Эйваз муаллим чахъ галаз хьана айтин. Санал буш дерсди ахиримжи макъамда. Я талава зун мядеда вуч ятӀа, зун лагьана хьи, яда талава зарафатарал гьимир мецинни хьи, Суде муаллим шагьид я. А са истикан яд вачла. Къарагъна зун анал компьютердикай атанал вич хьанай. Нуш къванезвай кӀан. Сад тӀуьн кьвед яд акӀ жедай туш мециз гъана ядни, са 15 къедай хьанач, машиндиваз хъфида ам хьана. Куьтягь хьана, агакьнач садни, гила кьисметар гьакӀ я. Ада руьгь шад хьуй, пагьливан муаллим, вун чидай инсанри, са чӀавузни ви ам квадардач, вун къе Суде муаллимди, залай виликан инсанри лагьайвал, вун тарихда амукьзавай са инсан я. Ваз Аллагьди рагьметрай, ада хизанризни, ада гадалаз ва гьабуруз Аллагьди нажат гурай. Чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Жи межлисра гьамиша иштиракзавай ва жи межлисра абур гъизвай ксарикай садни жи Эльшад муаллим я. Къенин юкъуз Эльшад муаллим мадни жи межлисда ава. Завай хьайитӀа гьазур хьана атанвайди я. Тушни, Эльшад муаллим? Гьамиша гьазур тир. Пара гафар лагьана, Камран муаллим, чухсагъул, пара кьван сагърай чун. Эйваз муаллим, вирида муаллимдин гьакъинда пара гафар лагьана, хъсан гафар лагьана. Вуж я Бегьлул муаллим лагьайтӀа, лезги Бегьлул, за лугьуда хьи, ам жи лезгивилин дамах я. Лезги Бегьлул жи лезги абур я, лезги ягь-намус я, лезгивал я. Идалай артух чна адаз маса мас гудин, завай са гафни лугьуз жедач. Лезгивал гьамиша ада вине кьунвай са инсан я. За адан амулдин цуьк ктаб кӀелна, шиирар, ада зарар, парабур кӀелна за нах. Са тӀимилар аматӀа, амай кӀел тавурбур. Ада гьар са сагьа агьата авунвай жи яшайишдин. Дидедилай башламишна ватан, лезгивал, муаллимдикай, медсестра Шукуфадикай, ихьтин са Шукуф ихьтин тир завай хьайитӀа тӀвар. Гьадакай кхьенвай. Яни и жи яшайишдин и фалсафадиз лезги чӀалал Эйваз муаллим камалпарат лугьуда. Ма адан камалпарат гьар тарафлу са зари хьанвай инсан я. Адан Куьрсан гъун кӀвал хьурай лугьуда лезгийри. Куьрсан лугьуда мекан, гъун кӀвални женнет лугьуда. Адан Куьрсан гъун кӀвал хьурай Аллагь. Мукьва-кьилийрин рикӀериз Аллагьди вичи сабур гурай. Мулдин цуьк тӀвар алай Улугъдагъ, гьахьтин са зарни ава гьа Улугъдагъ. Кьил агъузна, акъвазнава, кӀура я. Гьейран я къе валди вири Мулдин цуьк. Белки, белки ви дерд зи дердинлай пара я. Цуьквер къене вун я пери, Мулдин цуьк. Вун акурла чи эллерни шад жедай, жегьил йисер кӀанид рикӀел фад къведай. АтӀана кӀунчӀ рикӀин кьилел мад хуьдай, ятӀани ви уьмуьр куьруь, Мулдин цуьк. Уьмуьр тӀимил, а тир ава пара ваз. Хъсан жедай хьанайтӀа са чара ваз, зи уьмуьрни физва хьи чан сараваз. Авач заз яр валай гъейри, мулдин цуьк. Бахшзава за къе шиирар ви тӀвар чиз. ЦӀигел я зун килигиз кӀанз дидардиз, таб гуз тежез я марфариз, я харчиз. Дару зид хьиз кьери я жед, мулдин цуьк. Чизвайди тир, чир хьана заз мад гила. Зи уьмуьрдин верчи тӀем тир дад, диде. Алатзава йикъар къвез сад-сад гила. Дуьньяда вун авайди тир сад, диде. Курум-курум кузва зун гум галачиз. Шумуд йис я зи патав вун гумачиз. Авазва зун ви шикилдиз тамашиз, нив гекъигин жавагьирдин хад, диде. Ви къайгъуда амукьнай чун лап пара. Тахьай чавай ви дердиниз са чара. Хъелна чавай, фена гьахьна вун сура. Вун амачиз жезва зи рикӀ пад, диде. Фагьумзава за и крар къваз тавуна датӀана. Квахьна ахвар, пакам йикъал къах хьана. Жез хьанайтӀа тек, са йифен гьахъ вахкана, жечир чара дерт Бегьлулаз мад, диде. Чан сагърай. Къенин чи межлисда Бегьлулаз галаз санал жи Марвардиз къвез хъфенвай Гуьнеш муаллим, гьам муаллим юлдаш, гьам шаир юлдаш, гьам марварви. Буюр, Гуьнеш муаллим. Чан сагърай. Бегьлул муаллим заз и чи юлдашрин арада лап пад чизва, чи лагьайтӀа чи талаба вахтар санал фенвайди. Зун талаба чӀу? Ам эскерла хтана, зун эскерла хтана, кьейи са чиз, санал, гьа чӀалахъ, виш са институтдик ана, гила кьакьан физ хтун авачтӀа ана патарихъ, гьар акурла дертал ийизвайди. Заз ам чир хьи са бязи дердерин къене кузва. Гила вардидаз гьарда са гаф лагьана, имидаз тамаш-тамаз ам жи лезги халкьдин гуьзгуь я. Ада абурда, ада акунра чаз вари аквазва. Вуч ятӀа. И китаб за вичи кхьена ганвай китаб я, ида кӀел тавур са шиир тунвач, поэмани галаз. Са шиир тунвач, къейднавач чун. Ада дидедиз, ватандиз, чӀалаз кхьун са цуьн. Ада хъчаризни галаз кхьун туна са шиирни авач, вари алакьнава. Ну, за ваъ, алакьнач, гьадан мектебдиз башламишна шиирар кхьиз за, зун са микьа къий хьана. Амукьна Лезги Няметан лагьайвал, чуьнуьх хьанвай шаир хьана. Гила мад завай адаз, за ада и дердер гьаларда мад завай са шиир хьана, ада рам жезвачир ам са цӀийи. ГьикӀ лагьайтӀа, адаз таъсир жезвачир, ийизва я къене вичи. Ам ада абуруз, абур галаз рази жезвачир, кӀвалахар галаз. Ада са шиир кхьена за дагъдин вацӀ. А дагъдин вацӀ, за башха шиир, са шиир гьадаз кхьенвайди, за ма рам жеда дагъдин вацӀ. Гила за ада са шиир кӀелда, диде шиир кӀелиз чизва, диде кхьенвай. Чи буржи я гьуьрметин дидедиз. Дидед буржу вахкуз хьайитӀа аватӀа, икрам ийиз кьилел алай хьтедиз, адалай кам къачуз хьайитӀа аватӀа. Диде ватан, диде намус, диде чан, Кими тахьуй чи япара адан ван, рухвайрикай нуькӀвер хьайитӀани, яни хан, гафуниз тӀуш гуз хьайитӀа, ватӀа. Тахайдакай хайи диде жедай туш, чан лугьур гаф адан мецел къведай туш, баладиз тӀар хьайила шедай туш, тах гафунилай рикӀиз къайида, ватӀа. Диде лугьур гаф рикӀиз хупӀ ширин я, адан мана гьуьлерилай дерин я, зи рикӀ къе дуст перишан я, серин я, диде хьтин багьа хайида, ватӀа. Эма дидез мад вуч кхьида, са шейни гел кхьизва, ширин шей. Чирун патал за жуваз гана ихьтин суал пудаз. Виридалайни ширин шей, лагь кван, вуч я куьне заз? Сада зи гаф кьатӀана, гаф сивемаз атӀана, виридалай ширин шей жегьилвал я лагьана. Садан дегиш хьана гьал, гана чуруди къал, виридалайни ширин шей чан сагъвал я лагьана. Зи суалдин ван хьайила, сада чирна вичин тӀул, виридалай ширин шей я лагьана ада пул. Къанихдаз яд тайила, кӀани жеда къаб гицӀин. Виридалай ширин шей гьардаз уьмуьр я вичин. Жи и ЦӀарин ятар Самур ТВ чи каналда аваз Бакудиз кьван физва. Бакуда Абир муаллим хтанва къе чаз. Ада гаф лугьун тавуна хъфена хьуй, хъфена чида. Абир муаллим, буюр. Салам алейкум, стхаяр. Куьне хийирар. Эвелда арабдал лагьана кӀанзава. Чун са межлисда авай са вад-ругуд сан суьгьбет я. Метбуат эви лугьуз са кӀвал авайди Бакуда, гьана са ктабдин презентация тир. Ктаб вугана фад-фад, лагьана хьи, акӀ акъатна хьи, тариф ама закайди. Атана гаф гана Кемраназ. Кемран ван акъваз хьана, лагьана хьи, я стхаяр, лагьана, и ктаб кӀелна, анализна кӀандачни лагьана эвелдал. Ахпа идакай гаф лугьун. ГьакӀ тариф гьана кӀанзава, тарифрин лагьана. Са яцӀун я лагьана, хъсан я лагьана. Гила гьа тенденция чна арадай акъудна кӀанзава. Чна эвелда ктабар вугана, ахпа кӀелайдалай кьулухъ гьадан фикир чирна кӀанзава. Сад-кьвед лагьайдини, вучиз ятӀани чаз и патав гвай халкьарин хесер чак акатзава. Чаз пара тариф ава. Фад арадилай фена, зун тай тушир, амма Аллагьдиз шукур, зун цуь вилик ала, ам 55 я, зун 54 я. Залан гъвечӀи тир. Пара аяр, пара хъсан акунар авай, пара хъсан уьнсият авай са инсан тир, Аллагьди руьгь шад авурай, шаирар рекьизвай туш, гаф авачиз. Ахпани за са шейни лугьун за квез, садазни ва садаз лугьуз жедач за ва, парабуруз авачир жи тарихдик галтугнавай яз. Адан архивда заз гъана къалурайди касди. Чпин уьруьшрай жагъанвай воиндин дебел, амма кьилел алукӀдайди, садни тунждин нижах авай. Тунждин нижах, им ислам атанвайдалай вилик я ман. Гьахьтин шей. Садни лезги бегьлул са касдин кӀвале лагьана, цлан къене тӀакӀа лагьана, алупан чӀаван я гьарферив кхьенвай са ктаб гала кьулуб. Вич гьада цуьгъена къвезва лагьана. Ам винел акъуд хьанайтӀа пис жедачир лагьана. Вич фад чавахъ акъатна, а арзу амазма, хуьруьнвийриз за мадни лугьузва. ЖедатӀа а ктаб, а кхьинар, а гъилин кхьинар жи алупан чӀаварин жагъур хъийиз, стхаяр. Пара масан шей я ман. Амач лугьузвай шей я. Квахьзавай шей я. Чарарахъ, чарарал кана агакьзавай шей я. РикӀара, рикӀариз атана агакьзавай шей я. И эхирдани и жи дуст касдин са шиир за кӀел хъийин, идан чна агалда. Зарул я дуьнья. Зулум я, инад я дуьньядин крар. Къвез физва, кӀан хьайид, ахъая варар. Ватан кӀвачерихъ ква, куьруь я турар. Турар и тур хенжелар лагьай чӀал я ман. Са умуд амачиз батӀул я дуьнья. Эцигна ламарал балкӀанрин пурар. Хъуьрез гаф лагьайла, экъисиз сарар. Виликна бадияр, кьулухъна тӀурар, къаз тежер, дум галачиз сатул я дуьнья. КъурайтӀан Аллагьди, къарайтӀан, къурайтӀан, кана къарайтӀан, за вагьид хьана кӀанзавайди. Аллагьди ви кьилел харар, таб гана гьар касдиз рехи, таб гана гьар касдиз рехи жез чӀарар, хуралай лугьузва за шиир цӀарар, кьил кьилел алачиз, алачиз зарул я дуьнья. Лезги Бегьлул. Аллагь рази хьуй. За лагьана кӀанзавай гафарин пара паяр залай вилик гаф лагьай стхайри лагьана, за гьабуруз кьве гъилни хкажзава. Руьгь шад хьурай. Чи межлисда са хъсан са жегьил шаир ава, вири межлисда вичин шиирар лугьузвайди я, гьа шаирринбурни, вичинбурни. За вахид къен гьазур хьанвайди. Энжем, гьазур хьанани вун тахьайтӀа? Кьве шиир гузва. Яни, буюр, Энжем. Играми межлисэгьли, марварвияр, чан багърибур, чан жуванбур. Шаирдин туькӀуьрунар заз газетдин чинра чида, вичи галаз чир-чирвал, гьайиф хьи, хьанач тидиз са заман. Аллагьди рагьметрай, Аллагьди чӀехи шаир хьанвайди я, чӀехи рехъ я, чӀехи ирс я, мадни чир хъувуна кӀанзавайди я, зунни а фикирдив рази я, кьвед лагьай ктабни чиниз акъудна кӀанзавайди. Цуь ихтиярдалди зани Лезги Бегьлулан зи руьгьдиз мукьвал кьве шиир ава ктабда. Им заз рагьметлу Шихзада Веледовалай амукьнавайди, гьадан ктабханада ктаб я. Гьана кьве шиир кӀелдай. Сад лагьайди «Девирдин итим туш». И дуьньядин гъавурда зун акьазвач. Гьелени ам гьакъикъатдал лигим туш. Гзафбуруз зун гьахъ тирди аквазвач, лугьузва заз, вун девирдин итим туш. КӀелун-кхьин завай чирай аялри, какур рекье физвай кьегьалри, луматӀвилив фу незвай усалри, лугьузва заз, вун девирдин итим туш. Мецел гъуцар, рикӀе маса гаф лугьуз, алцурариз атай фейиди гьар юкъуз, кьинер кьуна гъиле авай фу атӀуз, лугьузва заз, вун девирдин итим туш. Зи цӀарарай садаз эсер тавуртӀа, акьадан ам зи гафарин гъавурда. Къе тапарар вичиз сенят авурда, лугьузва заз, вун девирдин итим туш. Хъа лагьайтӀани за и гафар къадрани, ахьтинбурухъ галаз за кьил кьадани, гьахъ рикӀелай алачдач зун садрани, итимсузвал зи илим туш, зи ким туш, лугьузва заз, вун девирдин итим туш. Лезги Бегьлул са муаллим хьизни жувахъ галаз таниш хьана, гьар чун акурла, суьгьбетар жез, ихтилатар куьтягь жез чи 1 сят, 2 сят, адакай чара жез кӀан жезчир ма, ширин суьгьбетар авай са инсан тир. Са инсан хьиз, са шаир хьиз ам чи рикӀера амазма. Шаирар икӀ я, рифмаяр туькӀуьрзавайбур пара жезвайди я, Эйваз муаллим лагьайвал, амукьзавайбур тӀимил жезвайди я. Ма къвезвайбур пара жезвайди я, амукьзавайбур тӀимил жезвайди я. Лезги Бегьлул зиндан Муругъ хуьре вичин амалривди, вичин гьерекатривди халкьдин къене гьуьрмет къазанмишнавай са инсан хьана. Гьам муаллимвиляй, аялриз къалурзавай рекьералди, тарсаралди, гьам жемятди гьар са мярекатда, хийир-шииратда, амма ишакна са инсан хьана. Гьам Гьуьсейна лагьайвал, са мукьван хестевилерин чара ийиз затӀиз, и хуьруьн къене са нумуне кьазвай са инсанрикай сад. Шаирар авайди я, шиир кхьизвайди я, ктабризни акъатзавайди я, вичин амалар чӀуруди я, хесетар чӀуруди я. Сад нукӀуна хьи гафар цӀалцӀамбур я, гуманист фикирар ава. ИкӀ дуьз къвезвач, адакай шаир жедач. Шаир а инсан жезвайди хьи, гьикӀ лагьана, шаир мукьван гъусариз, мукьван абур жезвайди я, Аллагьди ганвай верги жезвайди ман. Шаирди вичин гьаятда гьикӀ тухузватӀа, ада гьа цӀарар авай фикирарбурни сад хьана кӀанзава. Эгер сад тахьайтӀа, ада чавай шаир лугьуз жедач. Лезги Бегьлул гьахьтин са шаир хьанвайди я. Ада вич гьаятда гьикӀ хизандин къене гьикӀ тухузватӀа, и лезги халкьдин арада вичин фикирралди, кьатӀунралди чаз гьикӀ къалурнаватӀа, а шиирдивай фикиррихъ галаз сад къвезва. Гьавурда гьахьтин чӀехи шаир я. А чӀехи шаир рекьин заз гьикӀ ван атайла, беденда цуз акьахна. Аллагьди адаз регьметрай. Инал атанвай хизанризни, гададизни, виридазни чан сагъвал тӀалабзава. Ахьтин шаирар чи арада, чи рикӀера гьамиша Аллагьди регьметрай адаз. Атанвай инсанризни заз аквазва хьи, Лезги Бегьлул вичин сагъзамаз, вичин гьуьрмет къазанмишна инсан хьана. А гьуьрметни атанвайбуруни субутзава хьи, дугъриданни эсил инсан тир ма, эсил шаир тир ма. Аллагьди мадни къене-къене регьметрай адаз. Зиятхан муаллим, 60-дакай виш хьурай, йикъар хьанвайди кас 60. Чан сагърай. Къенин юкъуз жи межлисда мадни са шаир ава, гьадани завай хьайитӀа, Эйваз муаллимди лагьайвал, къелем хчуз хкадарзавай хьтинди. Вучиз лагьайтӀа яшар са хейлин хьанватӀани, жи межлисда сад лагьай сефер иштиракиз, Апрел муаллимди. Апрел муаллим сад лагьай сефер жи межлисда иштиракиз. Анжах шиирар кхьизва. Кхьизва, манияр авазва чиз. Аквадамаз чазди сад-сад амукьнай зун лал хьана мез. Ахъайна ваз рикӀин мурад, са сеферни лугьуз тежез. Завай рахаз тахьай гафар зи вилери лагьанай ваз, кай рикӀикай гана хабар, ашкъидин пай ракъанай ваз. Муьгьуьббатдин гьуьл тир зи рикӀ, а гьуьл за ваз ганачирни, ви дердинай йифиз-юкъуз зун зи къенай кӀаначирни. Гьи гилан амазма вун гьавурда зи акьван тийиз. Зи вилера ваз ви Межнун, лезги апрел акван тийиз, лезги апрел акван тийиз. Кьуьд жеда зи, кьуьд жеда зи чими гадни, туькӀуьдач са мурадни, жагъин тийиз фидай падни, гьатта чанда лап сурун фул, тахьайла хьи жибинда пул. ХьайитӀа вун гьуьр-мелек, касиб инсан, низ я герек, ийин тийиз кӀусни куьмек, гьарда са жуьре гуда гьакьул, тахьайла хьи жибинда пул. Яргъал жеда кӀани дустар, хьайила хьи мехъер, сувар, мирасарин кьадач цуь тӀвар, къведач мугьман, гудач куь къул, тахьайла хьи жибинда пул. Хизандини гудач ваз яб, кьилел-кӀвачел элкъведач паб, адакай жеда, адакай къийигъ вун жеда раб, акьада ви къуьнера кул, тахьайла хьи жибинда пул. Рекьидайдаз авач дарман, Азраилди къачуда чан. Кучукдамаз къведа квез ван, хьана лугьуз апрел батӀул, авач лугьуз жибинда пул, авач лугьуз жибинда. Уруж муаллим, давай, буюр. Играми мярекатдив агатнавайбур, къе пара хъсан югъ я хьи, Бегьлул муаллим хьтин са шаирдин къе чна 70 йис хьанва, къе инал юбилей кьилиз тухузва. РикӀивайни чна шумуд йисуз мад санал Бегьлул муаллимдихъ галаз чна ина мярекатар кьилиз тухвайди я. Пара сая, пара дуьз, пара савадлу, пара талант авай гьам шаир тир ма, гьам хъсан инсан тир ма, гьам муаллим тир. ГьакӀ хьайила хьи ина къарилай са юкъуз лагьана хьи, Камеран муаллимди, Эйваз муаллимди лагьана хьи, бес чаз девлетдин патай гила лагьана, чна икьван чӀавуз Марвар тухузвай тир лагьана жи мярекатар гьамиша лагьана. Гила лагьана чаз мадни са литературный кӀватӀални кьилиз гъидин лагьана, арадиз гъидин ижаза ганва лагьана. Бес гьадан тӀвар вуч эцигин чна, суранил вирида меслят хьана лагьана хьи, Шагьдагъ эцигин. Бес а Шагьдагъдин кьил гьим хьурай, и виридан арадани меслят хьана хьи, виридалайни и кӀвалахдиз хъсан лайикь инсан Бегьлул муаллим я. Бегьлул муаллим Шагьдагъ литературный кӀватӀалдин кьил тир жи. Гьам Марвар физвай тир, гьам Шагьдагъдин абур физвай тир инсан. РикӀивайни пара хъсан инсан тир, пара чӀехи руьгь авай инсан тир вични. Гила адан чна и Мурдин цуьк ктаб чна инал презентация ийизвай береда, гила гьадалай вилик чна ктаб кӀелнава хьи вирида. Чна куьне лагьайвал, Абир муаллимди лагьайвал, са тӀимил кьван а ктаб кӀелайла зазни акуна са кӀус кьван, эле бир са тӀимил кьван пессимизм авай хьиз, къандин, кадардин нотар са тӀимил кьван пара авай хьиз акуна, за вичизни лагьана ама. Анжах сура заз суьгъенлан чир хьана, амма дуьз я, има жи чӀал хуьзвайди, жи руьгь хуьзвайди са шаирар я, абур маякар я, ма эле бир гьар санал са маяк галай сигнал уьтуьрмишзава, Аллагьдин патай гузвай энергия уьтуьрмишзавайбур я, ма абур руьгьдин энергия хуьзвайбур. Гьамани и вичи ктаб кӀелдамазни, чаз вич амай бердани, чан аламан чиди, ктаб кӀелдаман чиди, и яман икӀ, и чанда гьам и чӀалдин, гьамани и жи культурадин цӀай авайди, чанда руьгьдин цӀай авай. Ва гьам и вичиз кӀандайвал, шаириз кӀандайвал и реал гьаятда авач лугьуз, гьам хуьзвач лугьуз, гьам са бязи инсанрин къилихара ихьтин, и чӀуру амалар ава лугьуз, и гьабурни адавай къачуз жезвачир, и кирарни къачуз жезвачир. Гьам авайди ктабда. И тӀал авайди и халкьдин, и руьгьдин, чӀалин тӀал авай. Анжах сура за сурадилай чир хьана хьи, адан хизандин къене хьанва, гададихъ галаз алакъалу тир и фажиа карди адаз стресс ганва, чӀехи стресс. Ай, а ударди, а стрессди, амма заз са кьатӀана и психологи жигьетдай фад-фад, гьа, зун тутуьр тарзава, зак уьгьуь гала, за гьина гид мярзет тазва, мицизва лугьуз, вуж жемир гьадан, амма жи арада фад финин себеб, гьа, стрессди ганва, иммунитет агъуз хьана адан, нугер адавай гьа са чу, абурни уже микробар, къийивилер къачуз жезмачир адавай уже. Гила и лугьуниз гуьре Аллагь Таалади хъсан инсанар фад вич галай патахъ ялзавайди лагьана. Пара хъсан инсан тир, жи рикӀер ам пара хъсан инсан хьиз ама. Гьада ктабни, гьада шиирарни, са ктаб ятӀани, гила мици шиирарни, чаз валидаз кӀанди, и ктабди чна икьван къимет ганватӀа, гила куьне лагьайвал, гила ай, ама шиирарни, гьабурни гила вичи гьадалай хъсан шиирар жеди ма. Чаз пара кьван хуш я, къе и мярекат къвай адан, чуьз чан сагъ хьурай, адан руьгь шад хьурай, ки чна не садан ам рикӀелай алатнач. Чуьн Камран муаллим, Вакъиф муаллим рикӀел кьиле аваз, Эйваз муаллим кьиле аваз, чан сагъ хьурай, къе и мярекат тешкилнава, адан руьгь шад хьурай. Чухсагъул. Къе апрелдин гьада хъсан рикӀел хтай, и лезги Бегьлул, Аллагь руьгь шадарай, заманадиз уйгъун шиирар кхьенвай. Пул рикӀел хкайда, зун бес шиир лугьузва, гила рикӀел аламай пулукай за амаз кӀанзава. Сиве-сивди ацӀанвайди базар я. Касиб ксар чандин гъиле безар я. ЧӀизар тӀимил пара хьанвайди хузар я. Вири ава кӀанзамайди пул я къе, касиб касдин чанда авайди фул я къе. Тебиатдин гьар са нямет гуьзел я. Фабрик, завод, мектеб, фирма оьзел я. Лезги Бегьлул, ви гафарни къезел я. Вири ава кӀанзамайди пул я къе, касиб касдин пул авайдаз къул я къе. Аллагьди чи руьгь шадарай. Чандиз сагъвал, еридал амай балаз гуьре, и шиирдикай рикӀел хкайдакай, лезги Бегьлул. Вун хьтинбур жи ватанда мад хьурай. А дуьньядан ви руьгь пара шад хьурай. Аллагь патай ваз таганвай уьмуьрар чкадал аламай ви балайриз гурай. Аллагь шадарай. Межлисда жи лезги Бегьлулан стулар авалда, шиирар гьазурнава. Зун тӀвар Давудова Насия, 4 нумра, муьжуьд лагьай синифда кӀелзава. Зарули дуьнья. Зулум я, инад я дуьньядин крар, къвез физва кӀан хайи, ахъая варар. Ватандин кӀвачерик ква къуру яз турар, са умуд амачиз батул я дуьнья. ЭцикӀна ламарал балкӀанрин пурар, хуьрез гаф лагьайла экъечӀиз сарар, экъечӀиз сарар, виликна бадия, кьулухъна турар, кьаз тежер тун гвачир, сатур я дуьнья, сатур я дуьнья. КьурайтӀа Аллагьди зи кьилел харар, таб гана гьар кӀардиз рехи жез чӀарар. Хуралай лугьузва за шиирин цӀарар, кьил кьилел алачиз зарул я дуьнья. Гаханова Диана, кьвед лагьай нумрадин Чнар галаз хьуй. Ша акъваз чун къацу багъда, къацу багъдин гар галаз хьуй. Буш гафарив вахт акъудмир, суьгьбетрик пар галаз хьуй. Хуьруьн рушар дагъдин цуьквер, мецер чпин ширин шекер, гьар са хуьре мелни мехъер, далдам, вирне, тар галаз хьуй. Вири цавар хьуй чи кьилер, нагъв тахьурай ярви вилер. Гатфар чӀавуз къвадай чилел, марфар, ятар, хар галаз хьуй. КуьцӀейдаз вуч пакда харди, кузва яр зун ви дидарди, пай ракъура кӀани ярдиз, нубгагьардик нар галаз хьуй. Зун Сабалаева Самира, за КцӀарин кинематограф мектебда 3 лагьай синифда кӀелзава. За къе чаз Бегьлул муаллимдин «КӀанай тӀешелру» шиир лугьурвал я, Сабалаева Самира. Рази тир зун гайи кьадар вахтунал, зи уьмуьрда хъсан йикъар хьанайтӀа. Рази тир зун зи кьисметдал, бахтунал, зи крариз элди къимет ганайтӀа. Къакъачир зун йиф-югъ къурбат эллера, къурабадин накъвар аваз вилера, ва йикъандиз элкъвей ватандин чилера, Сарбугъдад къуьлер, мухар цанайтӀа. Югъ-къандавай кьулухъ фичир гьар са кар, дапӀар яз агал жечир шумуд вар. За кхьизвай цӀай галай зи гьар са цӀар, кӀелна кьегьал рухвари са ванайтӀа. Мургъ кьуна хьи гапури чаз тунвай, артух жезва иштагь паяр гунивай. Виш йисара цӀран тийиз кьунвай, чурчур рекьур яцӀу муркӀар ханайтӀа. Лезгидин хва, фагьум ая уях яз, кар туькӀуьрин сад-садалди чӀалахъ яз, дар йикъариз гапурни чал даях яз, ватандин патал чи рикӀ цӀай кьаз кӀанайтӀа. Зун Шагьмирзаев Юсиф, КцӀарин кьвед лагьай нумрадин муьжуьд лагьай синифда кӀелзава. За чаз къе Лезги Бегьлулан «Ирид туба» шиир лугьуда. Ирид туба авайди чахъ аян я. Гъуцарилай аси жемир, зиян я. ЧӀал, чӀатӀунихъ маса гумир, аман я, маса гайтӀа хкатда чи пун михьиз. Гьахъ вине яхъ лагьайди чаз бубайри, кьун тавуртӀа, гьикӀ хьурай гьал убайрин, ракъурайтӀа рикӀелай гаф тубайрин, алатда дуст чи рикӀелай чун михьиз. Масдан къулал иличмир вуна яд, хайи чил хьухь, аманат я, аманат. Руьгь рекьимир, квахь тийирвал ви къуват, квадарун гъай хъсан я, югь хьун михьиз. Маса ксар садрани лукӀ кьамир на, жувни лукӀ хьун жуван хиве тӀамир на, патанбурун гафар гьич кваз кьамир на, зи гафарин чӀалахъ хьухь, дуст, вун михьиз. Бегьлул муаллим зун халуд гада. Шагьбаз. Гьуьрметли муаллимар, гьуьрметли истедадлу инсанар, чна къе и юбилейда кьуна чна иштиракзава. Аллагьди чанар сагъ авурай. Аллагьди чвез куьмек гурай. Аллагьди чуьне амали лагьайвал, абурун шиирар аватӀа лагьана, яни абуру яшамишзава. Аллагьди чун шиирар гьамиша давамрай. Гьаятда чвез и гьаятдикай, и жаванвиликай истифаде ийидай къару хьурай. Бегьлул муаллим жесаратли, истедадлу, сахаватли са инсан тир. Бегьлул муаллимди вичин шаир руьгьдал яшамиш жезвай са инсан тир. Амма инсанрин гуьзгуь тир. Ада вичи кхьизвай, вич хъсан яз кхьизвайда, анжах гьаятда хъсан шей такурла, ам вичи вичин къене тазвай. Гила муаллим чуьне лугьузвай хьи, ки лугьузмай шиирар кхьизмаз лагьана, Низамидин шиирар кхьин тийизвайди лагьана, зун шиирар кӀелда лагьана, чуьне кьетӀен суьгьбет авуна. Гьар са инсанди суьгьбетар ийизмаз, гьар са инсандин хъсан шиир вичиз гъилиз къачузвайди я. Яни а чӀехибур лугьузвайвал, пис шиир и япа акъудна, и япа акъуд лугьузва, хъсан шиир жуваз къачузва. Чна лугьузва Низамидин шиирар къачузвани лагьана, кӀелзавани лагьана. Авайда, чун ийизвай туш. Низамиди вуч лугьузва? Низамиди инсанриз гузвайди гьаят я. Гьаятди жаванвиликай истифаде ая лугьузва. Жаванвиликай истифаде тавурла, мисибир гьакӀан са ферзия я лугьузвайди ман. Ада вичи лугьузвайвал я лугьузва чаз. Ада лугьузва хьи, гьаят алемидир гьар шейдин уьстуьн. Жаванлыкъ гюнюдюр эн къыйметли гюн. Гьаятдан яхшы шей дуьньяда недир? Генжликден гуьзел шей бир эфсанедир. Гила, гьа, Низами муаллимди лугьузва, Низами шаир Генжевиди лугьузва, абур Аллагьди, яни квез къисметрай. Чуьне и жаванвиликай истифаде авуна, гьаятда чун шиирар гьамиша давам хьана, чун гьаятда чун гьамиша жаван хьуй. Бегьлул муаллимдиз Аллагьди рагьметрай, руьгь шад авурай. И межлис, и тедбир тешкилнавай башта Эйваз муаллим, чун жен шерефиналди за квез пара кьван тешеккуьрзава, пара кьван миннетдар я. Къенин юкъуз Бегьлул муаллимди шиирар чуьне юлдашариз, лезги халкьдиз, виридаз беенарзаватӀа, пара кьван зун шад я хьи, къе и Бегьлул муаллим хьтинбур инлай сурани пара хьурай. Жи лезги халкьдиз чир хьурай хьи, вуч ава, вуч авач. Идан шииррикай са ибрет къачуна давамар хъийидайвал гьаятда. Хьи и сенет жезвани, и талант са чӀавузни мегьв тахьуй. Аллагьди адаз рагьметрай, квезни чан сагъвал гурай. Буюр, Рахман. Чан сагърай, сад лагьайди, гьуьрметлу Эйваз муаллим, Камран муаллим ва гьакӀни играми атанвайбур, яргъалай, мукьвалай ва алам тимидиз килигзавайбуруз виридаз Аллагьдин салам хьурай. Кьвед лагьайди, лезги Бегьлулан 70 лагьай йисаз талукьарнавай и гунуг, и мярекат, и межлис чуьне туькӀуьрналди чун пара шад я. Гьинай чизва лагьайтӀа заз чидач, амма хъсандаказ чизва са шей хьи, къенин юкъуз лезги Бегьлулан руьгьни шад я. Вучиз лагьайтӀа жи рикӀе шаир, шииратдин булах яргъазай са шаир къенин юкъуз вичин 70 лагьай юбилейда шад тахьана жеч руьгь. Къенин юкъуз лезги Бегьлулан велед хьиз, са руш хьиз, къе инал рахаз заз гьикьван кьилин чӀехивал ятӀани, такабур ятӀани, бахтавар ятӀани, шадвал ятӀани, вич авачиз вичикай рахан гьакьванни залан, гьакьванни четин я. Аллагьдин крарик чавай садван акат жедач, Аллагьди гайи кьван чун, Аллагьдин кьадардал чун рази я. Лезги Бегьлул ахьтин са ихтилат я хьи, заз лезги Бегьлул лагьайла, гьуьлерилай дерин ва гьакӀни гьакьванни гениш, гегьенш са ихтилат я. Вучиз лагьайтӀа лезги Бегьлулакай завай къе са бубадикай хьиз, са инсандикай хьиз, са муаллимдикай хьиз, са гъил кьези Лукьмандикай хьиз, са рикӀе лезгивал яргъазвай са шаирдивай хьиз, са виридалайни мукьвал яз са дустунивай хьизни рахаз жеда. Инсандикай хьиз адан къилихрикайни рахана, шаирдикай хьиз адан шиирарни кӀелна, муаллимдикай хьиз, Лукьмандикай хьизни рахана, амма рикӀе вилер мичӀна са жуван сир ихтибарна рахадай са дустуникай хьиз завай садни раханач, вучиз лагьайтӀа лезги Бегьлулан дустар тӀимилди. Къенин юкъуна лезги Бегьлул лагьайла, Эйваз муаллим, чна лагьана хьи, лезги Бегьлулан рикӀе са хъел авай. Лезги Бегьлулан рикӀе са хъел тушир, адан тӀвар чна хъуьтӀуьн тежен, эхиз тежен, гьи затӀ дуьнья, гьи затӀ инсанрин крар, гьи затӀ луматӀвилел, кьве чинлай инсанар, лезгивал, и жи чӀалаз авачир къимет, жи накьвадиз, жи ватандиз, жи кӀвалариз авачир къимет адавай хъуьтӀуьн жезвачир, адавай эхна куьтягь жезвачир. ГьакӀ тирвиляй адан поэзиядин, адан шииратдин асас рехъни чӀал, ватан, лезгивалди. Лезги Бегьлул хьтин шаирар пара хьурай, мадни хьурай, амма Лезги Бегьлул хьтин шаир, зун чӀалахъ туш хьи лагьай сура мадни жеда, вучиз лагьайтӀа Лезги Бегьлул Лезги Бегьлул тир. Лезги Бегьлула гьамиша вичин са гаф авай тир хьи, зун шаириз, за кхьенвайбуруз зун кьей лагьай сура къимет гуда. Вучиз лагьайтӀа чаз тарихдай акуна хьи, чӀехи шаирриз, чпи кхьенвайбуруз ам и дуьньядилай фейидалай сура къимет гузва. Пессимиствиликай лагьана, амма зун рази туш гьадални, вучиз лагьайтӀа за мад лугьузва, Лезги Бегьлула вахъ и дуьньядин, и инсанрин, и чӀалан къиметсузвал эхиз жедачир. Гьадаз гуьре белки адани адан шиирриз ам алахъзавай. Лезги Бегьлул са чкайни физва, са чка лугьуз жедач хьи, Лезги Бегьлула жибинда чарни къелем авачир. Вучиз лагьайтӀа шаирдин руьгь гьамиша дагълара, чӀафара, булахра йиргазвай гьамиша адан рикӀ. Гьинал илгьамдин пери атайтӀа, гьанални вичин шиир, Эйваз муаллимди лагьайвал, артух кӀвалахар авачиртӀа, мадни пара кхьидай тир. Лезги Бегьлула чин акъатнавай са ктаб ятӀани, Лезги Бегьлулаз 10 ктабдин материал авайди я. Ва са ни ятӀани кӀватӀунин игьтияж авай туш. Вичи вири гьазурна, вири флешда кӀватӀна чаш. Ва, ва. Вичи кхьена, гьазурна, кӀватӀна. Чида машинкада кхьизвай. Лезги Бегьлула шиирар хурай чун тӀимил рахан. Лезги Бегьлул ва гьакӀни вири шаирар. Шииратда ада шиирар амаз кьван, ам кӀелзавайбур аваз кьван, ам кӀелна фагьумдайбур аваз кьван, шаирар са чӀавузни рекьизвай туш, рекьидай туш. Ва гьакӀни Лезги Бегьлулни гьамиша даим жи рикӀера авайди я, яшамиш жедайди я. Тамир. Лаш жеда шив алавайтӀа, кар туькӀуьда алахъайтӀа, гьич саданни алахъайтӀа, хатур-гьуьрмет хамир вуна. Кьуьд фейила къведа гатфар, фагьумна лагь жуван гафар. АватӀа вахъ сувар, чӀафар, жув кесибдай кьамир вуна. Чир хьайитӀа ваз чилин чӀал, хъсан жеди ви кефигьал. Кьван сине тваз нагьахъ тӀал, ник туна багъ гуьмир вуна. Гьалалдиз неъ жуван тике, кӀуф ягъамир, хьана кӀекӀе. Къуьл цанавай муьблягь никӀе, къалгъан цацар тамир вуна. Садазни. Алакь тийир кӀвалах хиве кьамир на. КичӀевилер жуван хиве твамир на. Жув кӀанидан хатур-гьуьрмет хамир на, фана дуьнья амукьдай туш садазни. Жуван пун кьил са чӀавузни квадармир. Дустунин рикӀ тарна, душман шадармир. Гаф чкадал атайла лагь, мадармир, фана дуьнья амукьдай туш садазни. На инсанриз килигмийир винелай, килигзавай сад Аллагь я кьилелай. Фагъир касдиз цӀай гумир на гъилелай, фана дуьнья амукьдай туш садазни. Лезги Бегьлул. Гаф лагь къадир чидайдаз, чӀал вине кьаз гафарин ник гудайдаз, ватан вилин нинияр хьиз хуьдайдаз, фана дуьнья амукьдай туш садазни. Са гаф ава къасида. Са гаф. РикӀин няметар, лезги няметар ша вуч ятӀа акунин ваз? Гьа фез-фена лагьайтӀа. Са шиир кӀелиз це са. Вава хъсан кӀелзава, дикциянаяр я, ванаяр я, кӀелзавайди гъавурда акьазвай. Дикция хъсан. Са шиир кӀелиз эциг ама са тир. Халкьдиз рикӀ хьиз. Чан сагъ хьурай, ша ийизва. Пара чан сагърай. Гила стхади лагьана, руша лагьана, ваха стхадикай гаф лагьайтӀа. Чан стхаяр, рикӀе гафар пара ава, амма за ваз гъана хвеши жезвайди туш. За квез пара кьван чухсагъул лугьузва. Квез Аллагь куьмек хьуй, куь чан сагъ хьуй. Къе зун стхади къе и тедбир тешкилна, къе и тедбир авунвай. Стхадизни Аллагьди рагьметрай. Аллагьди квез сабур гурай, квез чан сагъвал. Салам, чан сагъ хьуй, чун вирида чан сагъ хьуй, чун вирида рикӀ шад хьуй, квез Аллагь куьмек гурай. Куьне 100 яшамишрай куьне. Бегьлул муаллимдизни Аллагьди рагьметрай. Аллагь куьмек хьурай квез, гьадан юбилейдиз кӀватӀ хьанай, къе и югъ тешкилнава. Чан сагъ хьуй чун виридан. Играми межлисда иштиракзавайбур, чна жи межлис идалди кьилиз акъудзава. За квез виридаз сад лагьай нубатда пара кьван сагърай лугьузва хьи, къенин и четин девирда, виридалай багьа шей чӀав тир береда, куьн куь чӀав чал харжна, жи халкьдин шиирдиз, жи халкьдин эдебиятдиз харжна, куь вахт чна инал атана, чахъ галаз санал акъудна. Аллагь квелай виридалай рази хьурай. Квез виридаз чан сагъвал, рикӀин шадвал. Чна жи межлис идалди акьалтӀарзава. Ва жи адет яз чна са коллектив шикил кьуна.